sawv daws na, hnub no tshav kub kub heev li, tshav kub kub heev li na ces muaj ib pab ntawm no hais tias yuav tuaj yawm ntses, yawm ntses coj mus ua noj na. Saib peb mus saib lawv yawm ntses yuav zoo li cas na, saib puas yuav tau noj na. Saib na, tib pab khwm khwm xwb na. Saib saib puas yuav tau ntses noj na. Nej ziab qos los yog nej tab tom dab tsi? Puas yog, puas yuav tau noj mas? Ntshai tsam ib pliag da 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 tus dej no mob lig tas tsis tau ntses noj xwb os. No na, no yog tus muam lawv ua los rau neeg ua liaj, nws ntses coob kawg kiag na. Ces thiaj li hais tias tuaj siv ib lub phem txawv txawv no saib puas yuav khwv na. Sib cog mus saib ua ke na, ib pliag saib peb puas yuav tau ntses mus rau peb noj na. Yawm ntses mas coob kawg thiab na. Cov dej lais lais ntawm no ces yog yawm ntses. Leej twg pom lawm no ces pab pes kam las cais rau peb sawv daws thiab na. Peb yuav mus yawm ua ke na seb yuav tau ntses noj na, coj mus ua koib noj no na. Tab tom npaj yuav mus yuav pib ntag na. No na, ib pliag mam coj nej saib saib peb yuav ua li cas rau na, peb mus npaj tej no tso. Peb tab tom muab kiag daim ntaub tso kiag rau hauv na. Peb ua ib yam lub tob, lub toom no ces kom nyuam ntses los mus nkag rau hauv na. Xyov puas no puas yuav tau noj. Ib pliag yog kuv lub xov tooj rov ploov hauv thiab ces nyaj nej yuav pom ntses. Haib kawg kiag lub tswv yim no. Saib saib ib pliag puas muab cov nyuam ntses los tso muag hauv peb daim ntaub na. Tus yawg nram no na, tus yawg tawm tswv yim rau peb ua na. Muab tswv yim no seb ib pliag seb yuav zoo cas. Es no nyuam ntses tsis tawm tim ntug os. Li ntawd no, zoo nkaus kuv tau khoom li os. Ib pliag seb puas yuav no na. Npaj siab kawg na. Tseem npaj siab kawg na. Seb yuav zoo li cas na. Npaj siab saib na, ob tug pem no tab tom nqis. Ob tug pem no tab tom kuaj ntses los mus na. Saib seb puas yuav tau noj na lub tswv yim no na. Ntses ua dej laig ntoo ntawm tej ntawd los na. Tab tom los pub pem los. Xav li thiab tab sis kav liam. Saib na, saib nkawd los txog no peb mus nyob nram saib puas yuav muaj ntses nkag hauv peb qhov chaw peb cug na. Saib na, nkawd los txog kiag ntawm no, nkawd los txog pem na. Tej no mas seb nej puas ua li peb ua na. Nkawd los na, xyov puas muaj nyuam ntses los li ntshe. Nyuam ntses tsis kam los, los zawm na. Nyuam ntses los zawm rau nrad na. Saib na, los zawm ntawd rau nrad na. Saib tsam tsis muaj coob. Nuj, koj mus kom npuab ntug ntsis Nuj, ntses thiab ntshai. Puab npuab ntug. Los txog no na, nyuam ntses khiav zawm tsheej sob tsheej sob los na. Neb tsa ob tug pas kom tshiav tshiav ntug tim no los mus nyuam ntses thiaj tsis khiav. Neb los ko nyuam ntses tsis khiav dhau. Kom dhau ntsis npuab tim ntsis. Los saib na. Ua tshau 7 moos na. Heev tiag tiag na. Yuav tau noj los yeej tsis yooj yim yom. Tej no ces me nyuam yaus thiaj ua xwb, tab sis mas txog thaum kawg cas tseem yog tej laus tuaj ua thiaj tau noj xwb xyov. Yog kawg na, ua kuaib no na. Ib pliag ces kuv xaj kom lawv txiav ces peb noj no na. Saib peb yuav mus nyob nram qhov chaw tos na. Peb nyob nram saib puas yuav muaj neeg nyob nram no na. Nyuam ntses los coob kawg thiab. Saib na, nyuam ntses nkag zaws rau puag hauv na. Nkag kawg, nkag kawg tab sis nws tsis kam los puag hauv ne, nws nkag tid. Tsis coob heev yom, zoo nkaus ntses khiav rov qab tas tsis tshua coob heev na yog ntses mus twb tas. Zoo nkaus tsis tshua coob heev na. Los tsawg tsawg. Tau lawm, saib na. Qha koj rub ntu nram nruab nrab nram no, nkawd tsa pem los ces koj tsa ntu nram nruab nrab nram no los. Tsa los na. Tsuag tsuag khiav. Yog, yog, qhov no ploj hauv. Txhob tso sab tim ko ploj ploj hauv. Laib na. Khiav zaws hauv xwb tab sis tsis paub tias laib coob los laib tsawg xwb. Tej zaum ib npag no yuav laib txog 10 tawm tus thiab os. Tus lej 10 rov saud ces yeej yog coob. Ua dhau tus lej 3 ces lawv yeej hais tias coob no na. Luag twb tsis tau khoom na. Lawv cem peb lawm ces peb mus nrog lawv nqa tsam ib pliag lawv tsis pub peb noj. Laiv pob zeb thiab. Saib, laiv tsawg. Tsis yog deb deb, ntses yeej nyob deb pem ne. Soj, soj, deb deb vog no. Mas pob zeb, pob zeb khiav los, pob zeb ntshai ob niag. Pob zeb khiav los na. Laiv cov ntses qab thu. Koj ntawd haj yam tsis khwm. Qhov no na, laiv kiag na. Peb pluas me su hnub no. Li no kuv tias tsis tau laiv lawm. No na. Ntses tsau muag tas hauv lawm. Saib peb yuav mus ua qhov twg ntxiv na. Qab yawm kiag tau ib co na. Peb puas pais ntxiv pem? Pem dej ntiav pem haj zoo ua. Txaus na. Ib pliag coj mus ua noj na. Ua kuaib rau peb qaug na. Tab tom cub tau ib co mov nplaum. Npaj yim peb noj nqaij aub, koj tsis muaj, peb tsis muaj mov noj, koj cub mov nplaum, koj nqa tuaj peb noj na. Tsis tas. Tshav kub tiag tiag. Xyov yog pes tsawg oo xas li ob peb hnub no. Tshav ces kub tshaj plaws, ces no thaj tsam 2 moos, 1 moos 2 moos ntawd puas yog? Ces no yog 1 moos na, tshav kub tiag tiag. Pais na, rov qab pais ua tib qho ntxiv no na. Ib pliag saib peb yuav ua tau zoo li cas no na. No na, peb tab tom npaj ib co avuv nuclear, tsis yog, peb tab tom tias ib co tsau na, yuav hlawv ib xub daiv, lam hais xwb tsis, peb yuav hlawv ib xub ntsaum qaub aus. Es lub zes ntawd na, lub loj na, puas muaj? No na, peb tab tom hais tias yuav muab ib co me nyuam ntsaum coj mus ua xyaw thiab no na, cia seb ua tau puas yuav qab los yog seb muab puas laib na. Yog koj cia noj kiag ib kaug rau saib, saib yog no noj hnyav tiag tiag. Ua ntawd na. Npaj pib na peb, ib pliag saib puas muaj na. Nrhiav ib qho dab tsi los cug nkawd. Muab nyuam ntsaum qaub coj mus ua xyaw rau cov ntses nplooj huab ncua na. Ib kiag na. Lub ntawd yeej loj ib yam. Pib kiag. Txhob hlawv. Lub ntawd ko coob kawg thiab lub ntawd. Ua li mas, yuav li yog tus ua kwv hais thiab, ib pliag yog quaj da luam no saib koj yuav lav. Tab tom hnub xwb ces xais ces ib yam kaum zaug kiag, nraum qaub tom ces xais yeej tsis quav ntsej. Koj saib, ntsaum tsis tom noob thiab. Tseem nce kiag tuaj kuv qhov mob mob thiab ntuj. Ib neeg no tha laij kuv tus neeg mob ceg no thiab. Yog, coj los hlawv rau peb cov hauv thoob no noj nws thiaj loj zog. Tsuas hais los mas pom me nyuam nraum qaub dhau. Tab tom los ua kiag muaj tsawg tsawg, nws tseem muaj tsawg tsawg zes tshiab tshiab xwb. Neb ntsw koj cov hluav tsau, txhob cia koj cov hluav tsau poob ntau rau hauv mas. Ib pliag peb yuav laib noj hluav ncaig tsis laib noj nyuam nraum qaub ntag. Ua tshaj plaws kiag yog no ua hauj lwm. Ua no ces peb yuav mag ntag. Saib na, txawj tas tas na ob yawg no na. Xis mws kiag lawm. Tshaj cov kaum zaug lawm, tshaj tsiaj qus lawm tej no na. Tej tsiaj qus yuav noj mas tseem muaj lub tib. Koj tej ntuj koj nqis khaws yeej tsis ua cas tej ntawd. No muaj tsawg tsawg xwb a. Saib lub loj ntawm no seb puas muaj xwb los. Lub no zoo nkaus tawm ntau kawg na, dawb vog na. Muab tshaj plaws nraum qaub tos no, ub, coob tiag tiag lub no. Coob tiag tiag, tau hauj lwm tshaj plaws. Tshaj plaws kiag, cov no ces hav tiag tiag li lawm. Nyaj siab lawm, ib pliag saib peb yuav coj mus ua tau zoo li cas rau peb noj na. Ua tib pawg rau paug no. Nws nws thab mab xaj na no na. Twb muaj cov tuaj tuaj tis zoo nws ntses thiab na. Cov nyuam me dawb dawb yeej noj tau ib yam lawm yom. Ib yam pob. Noj ntsaum qaub luag noj cov dawb dawb, yog xa cov liab ploog noj hnyav noj hnyav. Ci no coj mus kib tej yiag yom. Tshaj plaws. Ntsaum qaub tom kawg li thiab. Chim no peb los npaj lawm ntag na. Teej no na. Tso yawg tij no ua rau peb noj na. npau yom. Cov no na cov qab tshaj plaws na. Ces twb tsis tau noj na. No mas cov qaub, cov qaub ces no na. Cov no mas yog me nyuam, me nyuam daiv os. Xyaw na. No nqos nplaig no na. Ntxim qab li no na. Lawv me me tab sis mas peb txhom los ua kuaib no. Ntau thiab, noj tsis tas thiab. Txaus noj. Ua no mas yeej yog ua me ntsis noj thiaj li qab. Nyuam ntsaum na. Sab plaws thiab na, ib pliag saib ua pib lawm. Ua no mas. Ua koj mas lawv cov nyuag muaj kua zog yom. Ua no lawv cov muaj muaj kua yom. Ib pliag tsis muaj thiab. No na, saib na. Tshaj plaws kiag li na, ib pliag saib yuav qab npaum li cas na. Qab npaum li kuaib. Noj ces txiav nej cov los kuv tseem muab ua tib lauj kaub peb noj. Tsis muaj kheej txhib txhua ces lam na, ua tau cas lam noj ntawd, noj npem tha mab xaj xwb na. Noj li tha mab xaj xwb. Ib pliag xyaw kiag cov no rau thiab ces qab heev li na. Ntxim qab kawg na. Tsis tau. Hlab os. Hlab ces hlab. Rov qab txawb kiag hauv. Los nraum rau na. Ntxim qab tiag tiag. Twb tsis tau noj dua, tag kev cia siab tuaj lawm, tab sis no mas cov no mas tseem yog cov tsis qab. No cov loj loj no na. Ua cov loj loj coj los xuas tej daim tej daim na. Cov no mas lam ua av kub kub es lam mus txhom los ua noj xwb. Muaj sij hawm mus noj cov loj loj mas thiaj li na. Yuav muaj ib pluag noj ces yeej luag ntxhi xwb na, ho thaum yoo tshaib tshaib plab ces lub ntsej muag ces ntshau ntsho, poj niam hais lus li cas los tsis haum li na, cov muaj poj niam na. Thaum muaj noj muaj haus kiag ces yeej ntsiag to, yus tsev neeg ces ntsiag to xwb na. Nuj caub twb mi los. Nqa tuaj mas, yog muaj mov nplaum na. Peb saib tias saib mov puas tshuav pes tshuaj. Qhov cia siab yawm twb cia siab koj qhov mov nplaum koj puas cawv thiaj li mus txhom los. Tshaj plaws kiag lauj. Ua no koj ua ntau ntau zoo nkaus tsis qab thiab. Koj tias nkos na, cov no tuav qhawv xwb. Yeej nyiam nkos nkos xwb. Hais no ces qha lawv cov muaj poj niam ces zoo siab twj ywm. Luag twj ywm ntsia tom tej xwb. Zoo nkaus li koj pw ntxov kawg su li. No lawm, li koj los mas qhov koj ntag. No kis kaug peb saib os. Saib yuav qab npaum li cas. Saib, yog leej noj kiag peb saib na. Puas qab thiab? Tshaj plaws kiag li na. Tshem lub loj cas mus ciaj no. Saj ntag lauj. Txhob saj noj kiag na. Tshaj plaws kiag li, tsis muaj dab tsi pauv tau na. Tshaj plaws ces txhob hnov qab cov cawv na. Yuav tsum muaj cawv thiab na, noj nyoos na. Muab ib lub tais ntawm koj rau ib qho rau ib tag saib nyuam yaus puas noj. Noj, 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 noj. Yog lawm, yeej zoo siab lawm, lawv pom nej noj. Li koj, me ntsis nyoos. Noj na, noj na, nrog peb noj na. Tshaj plaws na. Tshaj plaws mas yuav tsum, ua dab tsi los yuav tsum muaj cawv. Qab tiag tiag. Tsis yooj yim, tsis muaj dab tsi pauv tau, tsim nyog kiag qhov peb mus tim tim tshav no na. Tshaj plaws na.